Okay, let's start today's nature. This is a video talking about the news about natures from the news from nature's websites. こちらのビデオはイギリスの科学雑誌ネイチャーのウェブサイトに投稿されたニュースからできるだけわかりやすい解説を心がけていこうというものです。はい。では行きましょう。This theme is plastic infection may have spoiled zebrafish experiments. 寄生虫はゼブラフィッシュの実験を無駄にするかもしれないと。ゼブラフィッシュってどんなフィッシュでしょうね。ほら、ゼブラってあれですよ。シマウマです、シマウマ。シマシマが生えてるんでゼブラフィッシュで言ってるんですわ。なんや、安直な名前や言うてね。いや、でも魚ってそんなもんですよ、意外と。結構安直な名前いっぱいありますよ。そんな話は置いておきましょう。はい。このゼブラフィッシュ。集団でうろうろする癖があるんですね。日本やったら、日本でおるのやったら、例えばゴンズイとかわかりますか？ゴンズイとかでじゃないけど、あとはイワシとかね、あんな感じで、集団でうろうろする癖があるんですよ。で、その習性を利用してですね、結構社会性があるもんで、こいつ。その社会性を利用して、実験に使われてきたんですけれども、その実験の結果が思わしくない部分があった。で、その思わしくない理由を調べていったら寄生虫が絡んできた。なんてそんな話ですよ。寄生虫ってめんどくさいですね。もうね、なかなか取っても取れるもんちゃいますしね。取って食うっていうのはね、焼いたらもう殺せますけど、実験動物を炙ってよなんてできませんからね。いや、難しい話ですと。そんな話でございます。OK! First, I talk about in English and second in Japanese. 最初は英語で、その後日本語でそのままやっていきます。OK, let's start. Zebrafish in laboratories, which infected parasite has some infection into the research about the behavioral experiments. Zebrafish is not to be the very famous experimental animal for researching about the infection of gene disease drug, like a rat. Why did the fish used? Zebrafish has a very strong society, and living in the sea. So the researchers use this. And the researchers use that feature and how they get some stress or affluence from the drug side effect. But the researchers team in Oregon University announced this behavior is also can occur when they infect some type of parasites. The team says this fish tends to move when they get they tend to move closely when they get that type of parasites. Then they do not get that type of parasites. And this behavior is also related to the behavior, also related with the one they get stressed. They get stressed. Yeah. Okay. And before, the researchers have known that these fish got some parasites, but that parasite effect
parasite affect to these fish and the behavior experiment result. This is a very big finding. The researchers in Toronto University, Robert Garrell, he says. But he says, of course, this is a very big finding, but it is not good to refuse all of the experiment basis. We never took the we may do not reject all the data about these zebrafish research, because this research this announcement is not perfect inspection is around there. So this research is insufficient and relatively low tech. So there is some room for research more and more. Some think tank says about 7 to 10 points, 7 to 10% zebrafish got full lips in which lives in laboratory. Laboratories got the parasites. And many researchers tried to test about the parasites, but they couldn't perfect kill all the parasites. We'll have to think about this type of parasites from this news and from this announcement. Okay. はい。どうですかね。行きましょうか。実験室のゼブラフィッシュに寄生している寄生虫が行動実験に影響を及ぼすかもしれないということが分かってきて、何を言ってんねんって言ってね。要は寄生虫によって行動が変わってくるという話です。ゼブラフィッシュ。ゼブラフィッシュというのは遺伝子疾患の治療薬に対する実験動物として使われてきました。ネズミよりも高度な社会性を持っているんで、普段社会的生活をしている人間に近いと考えられるためですね。ほんでこの習性を利用してその薬を使用した際の副作用としてのストレスを検証してきましたが、このストレスを受けた際の行動がある種の寄生虫が寄生していた場合にも起きることがあるということをオレゴン州立大学の研究チームが発表しました。それによるとですね、この寄生虫に感染した魚というのはそうでもないものより他の魚とくっついて泳ぐ習性があります。そしてこれは魚がストレスを感じているときも同様であると。つまり別にストレスを感じてもいないのに寄生虫が寄生しているばっかりに他の魚と近づいて動くという、あたかもストレスを感じているような行動をとってしまうということなんですね。前々からね、このゼブラフィッシュに寄生虫がついているなんてことはよく知られていたんです。ですけれども、それがついていると影響がある可能性があると示したというのは、これは大きな発見だということです。ただこれまでの実験全部を否定するのも良くないというんですね。なんでかというと、今回の研究というのはまだまだ十分検証できているわけではないということ。そして、比較的簡単な検証であったということが挙げられます。もっと詳細な検証を行っていかないとわからない部分もあるんではないかと。これに関してはいろいろ言うてるんですけども、それは置いといて、研究機関にいる 7% から 10% のゼブラフィッシュは寄生虫に感染しているとされています。寄生虫のテストを行ってですね、できるだけ除去はしようとしているようなんですけども、なかなか全部を取り除くというわけにはいかないようです。今回の発表から改めて考えて、寄生虫の影響について、考えて検証していく必要があるのかもしれないということでした。This video is by MASAHIRO UMEMURA. Thank you very much for listening.